Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, anhte dai ni Singapore mungdan, anhte maigan mungdan kaw e dung nga ai, anhte tsawra ai amyu wunpawng sha ni, anhte tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hte kalang bai hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai hku re. Wa dai ni, ya hting na hkrun lam a mabyin nkau mi hpe gaw, dai ni a ja wa sakse hkam kau sai hku re i, dai re majaw, ya dana de i, anhte ndai Karai Kasang a mungga, asak hkrung ai mungga hpe e, ngai aten kadun mi n-gun jaw na matu hkyen lajang nga ai hku re. Nang gaw, Ehpesu daw kaba 4, daw kaba 5, daw kaji 9 hpe shawng hti na re. Dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw, dinglik yu nga let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu. Kaning rai nme law, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai hkrai rai nga ai. Ndai Chyum mungga hpe madi ai, Chyum daw langai naw hti mayu ai. 119, daw kaba 119 shakawn kungdawn 105, ndai hpe hti na re. Na a mungga gaw nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Ndai Chyum daw lahkawng hta lakap nna, ngai ten kadun mi, tsawra ai nu wa ni hte, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu, nga ai ga baw shaw let, n-gun jaw mayu ai re. Nga shawng nnan ga baw hku na tsun mayu ai gaw, dai ni anhte shinggyim masha ngu ai asak hkrung nga ai ten hta, hkumhkrang a hkam kaja na matu, anhte hta e ndai lusha grai ahkyak ai dai hpe mu ai. Dai majaw, ndai shinggyim hkumhkrang hkam kaja ai n-gun lapyin rawng ai, ya anhte masha langai tai na matu anhte lu ai sha ai, ya anhte a malu masha hte anhte a asak hkrung lam, anhte a hkawm sa lam, dai mung grai ahkyak nga ai hpe mu mada ai hku re. Malu masha hkam kaja ai lam ni hpe tinang a hkumhkrang hte htuk manu ai, ndai lusha ni hpe lusha jang, anhte hkumhkrang hkam kaja ai chyeju hpe lu ai. Dai hte maren, anhte a myit masin kraw lawang hpe up hkang nga ai, anhte hpe ninghtoi jaw ai wenyi hkam kaja lam hpe lu na matu, ndai wenyi bawng ring na matu, wenyi a lusha ngu ai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe mung, anhte galoi mung sha nga ra ai. Mungga lusha hpe mung anhte lusha let, anhte asak hkrung jang she, anhte hpe lam woi nga ai, anhte hpe lam madun nga ai, anhte hpe machye machyang jaw ya ai, wenyi myit masin mahkra hkam kaja na re. Ndai wenyi hkam kaja jang she, anhte Karai Kasang a mungga hta mung, matut na anhte a asak hkrung lam mahkra hta mung, Karai Kasang hte matut mahkai ai kaw mung, anhte n di ai sha hkam kaja let, anhte Karai Kasang a matu asak hkrung lu ai ni rai na re, ngu na ngai ga hpaw hpe tsun mayu ai hku re. Nga ndai Chyum mungga hpe e matut na yu ai shaloi, dai ni ndai Ehpesu hpung masha ni kaw kasa Pawlu shagun dat ai ndai Chyum mungga hta, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu, ngu ai ndai Chyum ga a shawng daw gaw hpa baw rawng a ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpa rai nga hpe nanhte dinglik yu nga mu, ngu ai ndai Chyum laika ga si daw mi lawm nga ai. Dai hte maren, lahkawng kaw bai yu ai shaloi, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, masum hta dinghpring ai hte tengman ai, ndai lam re nga na, ndai nhtoi hte seng ai hpe kasa Pawlu ndai Chyum mungga ni hta shaleng da hpe mu lu ai. Ngai ga shadawn langai hku na, tsawra ai kanu kawa ni hpe yin de tsun dan mayu ai lam langai mi gaw, ndai ga shadawn hku mung rai, kaja wa byin ai mung rai re. Kalang mi anhte ndai Machyina jan mai kawng na myi n mu ai, dai mahkawn hpung ni hpe ya anhte kalang mi shaga ai. Shaga rai nga shanhte, anhte mawan de du wa, mawan gale de du wa rai nga, sasana nta gaw wan n nga, ya anhte shara hkan gaw wan nau n nga. Shani, ndai 2024 kaw she, wan nna yi hkum masum sha lu ai re. Nsin kata re ga rai nga, i, ya ndai kaw na hkum nga jang, nsin, anhte shara ni gaw nsin mungkan kaw rawng nga ai hte bung ai hku re. Na dai kaw e shanhte du wa shaloi, shana jan du wa. Dai majaw, ngai shanhte hpe tsun ai, anhte kaba jaw kam hpang nga, anhte yawng chye ai, shi hpe tsun ai. Bai, ngai hpayawng dang shachyi da ya na yaw. Hpayawng dang hkum shachyi u da. Ya dai hpe htawng di na anhte ndai nanhte sasana nta nat kau ya na ra ai, nga. Dai hpa majaw, anhte wan n lang ra ai, da rai timung, Karai Kasang jaw ai nhtoi anhte hte, dai hte hkawm ai re, da hpa n ra ai, hkum shachyi u. Dai wan shachyi da nan anhte manghkang rai na ra ai, bai nga ai. Nang a tsun mayu ai gaw, hpa baw hpe tsun mayu a ta, ngu ai shaloi, dai ni anhte, Karai Kasang a ninghtoi anhte hpe lam woi ai shaloi e, anhte asak hkrung lam gaw, ndai gade ram ningsin kaw rai timung, Karai Kasang jaw ai ninghtoi hta anhte asak hkrung nga yang, Karai Kasang hpe mu lu ai chyeju ahkaw ahkang ngu ndai anhte kaw lu nga ai, ngu na ngai dai hku hkam la ai hku re. Nang gaw Mahte laika, daw kaba 5, daw kaji 6 hta kaning rai nme law, i, myit san seng ai ni gaw Karai Kasang hpe, Karai Kasang a mungdan hpe mu lu na ra ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte myit masin hpe e ninghtoi jahtoi ya ai, ndai Karai Kasang a mungga, ndai hta anhte asak hkrung nga ra ai, ngu na, ndai hku nambat langai daw hku mu lu ai. Lahkawng hku na gaw, ya dai ni ndai chyum mungga hta e yu ai shaloi, ningsin ngu ai hpe e yu mat wa shaloi, ndai Ehpesu hpung masha ni kaw, ndai Ehpesu mare kaw byin ai ya manghkang, ndai gaw hpa baw re ta ngu ai shaloi, ndai Diana nat ngu ai ndai nat hpara hpe jaw jau ai shara re ai majaw, ndai nat hpara a maga mi de masha hpe e ndai dai de gang bang ai, ningsin kata de gang bang ai. Grau sawng ai gaw gade ram sawng a ta ngu ai shaloi, ndai Diana nat hpara gaw mungkan a pyaw hpa lam hpe ra ai. Dai majaw, ndai Diana nat hpara, nat hpara wang gaw kadai ni nga a ta ngu ai shaloi, Bala la ni nga ai, Bala nat ngu ai ni nga ai. Dai majaw, ndai Ehpesu mare kaw nga ai masha ni gaw, htawng ndai Kasa laika daw kaba 2, daw kaji 1 kaw yu ai shaloi, kasa ni a aten kaw e, ndai kasa Pawlu a hkaw tsun ai hpe na nna, tinang a ga hte tinang chye na mat wa ai, nga dai chyum mungga hta anhte mu ai. Rawng gaw, ndai tinang a ga hte tinang chye na la ai, ngu ai gaw, ndai Ehpesu kaw nga ai masha ni mung, dai kasa ni a hkaw tsun ai ga hpe na ai ni nga sai, ngu nna dai hku mung lu maram ai hku re. Dai majaw, ndai mungga hta kasa ni a aten hkaw tsun ai mungga hpe na nna, Hkristan tai taw nga ai ni mung, ndai Diana nat hta, ndai saw, ndai gang ai de, dai hta n lawt lu ai. Dai majaw, ndai Diana nat a makam ku-up ai ndai Ehpesu mare gaw, mungkan a maga hku nna, ndai gaw tinang a gumhpraw hpe tinang lang nna grai galu kaba ai zawn rai timung, maga mi hku nna ndai Karai Kasang a mungga maga hku nna gaw, kamsham ai ni pyi dai gaw, ningsin kata kaw wa lup taw nga ai, zawn zawn byin ai lam hpe kasa Pawlu mu nga ai. Rai nna, ndai kaw hkik dik ai ndai Diana nat, ndai gaw hpa baw re ta ngu ai shaloi, ndai Diana nat wang kaw e nga ai Bala nat la ni hte, ndai anhte a kashu kasha ni hpe e hkungga nawng shangun ai, dai gaw sawng dik ai hkrit hpa re nga na tsun da hpe mu ai. Dai majaw ndai kaw e, ndai Bala nat la ni hte tinang a kashu kasha ni hpe, dai kaw wa pyaw shangun jang, anhte sut masa, anhte lamu ga, anhte nga ginra, hkai lu hkai sha lam kaja wa, galu kaba wa ngu na, hkam la tawn ai, ndai masa ndai gaw, anhte mungkan hku nna galu kaba rai timung, wenyi maga hku nna, Karai Kasang hpe n mu ai ningsin kaw rawng nga hte bung nga ai. Dai majaw, Yesu ndai kasa Pawlu tsun ai gaw, Yesu she re yaw, ninghtoi gaw Yesu she re. Dai majaw, ndai Yesu hpe anhte lu ra, Yesu hta anhte asak hkrung ra. Dai majaw, ndai Yesu gaw anhte a matu ninghtoi re. Dai majaw, Yesu hpe bu hpun dagraw let, shi hte asak hkrung ai ni gaw anhte Yesu a kasha ni re. Dai majaw, Yesu gaw ninghtoi re ai majaw, anhte ninghtoi a kashu kasha ni re. Dai majaw, anhte a asak hkrung ai lam gaw ndai zawn re hte n kaja ai, n hkrak ai. Dai majaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam gaw mai kaja hku asak hkrung ai hte tengman ai lam she re, ndai kasa Pawlu gaw ndai lam hpe tsun nga mu lu ai hku re. Hpang jahtum e ndai kaw e, ndai Diana nat hpara, dai gaw kasa Pawlu a sasana aten ladaw kaw wan hkru wa, wan hkru nna kalang mi hkru ai bai galaw, kalang hkru ai bai galaw, sanit lang hkru ai shaloi dai shara hpe n galaw sai sha, dai hpe tawn kau ai, hpang e ndai shara kaw e Yuda ni a matu ndai sinagog ngu tara jawng dai hpe e galaw kau ai lam mu lu ai, dai gaw ndai labau hku nna yu ai shaloi dai ni hpe mu ai hku re. Dai rai majaw ya dai ni anhte ndai Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrung let, anhte a matu mai kaja ai asi ngu ai ndai ninghtoi a asi hpe anhte hkum ngau shagu ya asak hkrung let hkawm sa nga ai rai jang, dai ni anhte sasana galaw ai, Karai Kasang a jai lang ai, Karai Kasang anhte hpe n-gun lagaw jaw ya chyeju ndai anhte hta hpring tsup na re ngu nna, n-gun jaw mayu ai hku re. Hpang jahtum hku nna, ya dai ni anhte Karai Kasang a mungga hte rau n rai jang, anhte a asak hkrung lam gaw ndai ningsin ngu ai Satan a n hkru n shawp ai lam hta anhte asak hkrung na grai loi ai. Dai majaw, ndai Yesu Hkristu rai nga ninghtoi hte rau anhte asak hkrung ai rai yang, anhte asak hkrung lam gaw, dai Karai Kasang a mungga hta anhte hpe galu kaba shangun nga ai. Dai hpe, dai ni tsawra ai nu wa ni yawng mahkra, dai ni anhte kaning re shara kaw anhte du nga rai timung, Karai Kasang a mungga ninghtoi Yesu Hkristu hpe galoi mung anhte bu hpun dagraw let, anhte a shawng lam, anhte a asak hkrung lam hpe hkawm sa ga, gaw gap ga ngu na, Karai Kasang a mungga hpe ndaram mi n-gun jaw let hpun di mai law, Karai chyeju kaba sai.